la. Pa grav, sa. Allez, c'est quand vous êtes prêts. Oui, bravo.